aze ayibambe nabani no JJ ngoba wayeke wamapha ngaphambili sithi ndanimbe enatsikeni utho so lento bekekile yapha enhlizweni yami ibambe JJ Timbuze mntaka Mayongo unayo umngani umhlobo enkosi unawo umngani osuyi enkosi ngoqinisekileyo nabanye kodwa abanye mhlambe banabanga nama ndithi anawo umngani singabaxolela abantwana abancinci bona chomya kodwa ke into emahluko kuye ngoba yena manje ngina ngoYesu amen uzundimamele kule ndawo ke into ebangibandibuze ngwevu unawo umngani okay mama Soya unawo umngani nasemsebenzini mos mama umonakalo nawo umngani ngicela ungathi ngibuzi nonke brother banga nawo umngani nomhlobo okay ikhona indawo uYesu Kristu athi nina nobahlobo ikhona indawo ethi uthi ke uThixo okanye ubawo utata akhe uthi unibiza ngobani ngabakhonzi kodwa yena uthi nizihlobo zami andana nobinguwe nabo sithi last ukuthi efonini usithi bamayongo usithi sihlobo senkosi enguYesu nothi inkosi yaselani ya sihlobo senkosi ya ngoba uYesu Kristu nesihlobo alright lento lenzo ethetha namhlanje for the first time ilizwi likaThixo ke aliqheleki noba xa lifundwa mhlambe belifunda kwiveke ephelileyo kodwa ndicela uba nobana zazibambele le ndawo ndizama uthetha ngayo ebeke kule enhlizweni yawo apha ndizothetha ngendlela ezithu ekudinga into bana umhlobo wami onguYesu ancede abahlobo esingenabo andithi thina sizihlobo zikaYesu kodwa bakhona aba bathi thina asibahoyanga ikhona into endithi mayiqale pha ku JJ kuba nguye ondibambile igama lakhe nakusesikoleni ayazi bani lo chomi nguchomi ongenguye ngoba ubuchomi bunelahlekiso uthi kuba yena mncinci ibhaqo ngutata akhe into kubana yabona lo chomi wakho yabona ukusaphi kodwa wena unomhlobo nguYesu one awunaso isithukuthezi ikonto ebekileke ngoku umno usakhomba kumuntu obana okay njengoba ndingumhlobo kaYesu ithini into yobuhlobo bukaYesu kum xa ndihamba pha ngaphandle nasemsebenzini khona ukuze lo oza kum eza ngobuhlobo obungakhiyo ndizambiza ngoba uYesu Kristu wabiza naye ndimbizela kumhlobo lo athi umhlabeleli akajabhisi amen khona kumhlabelelo ndibonile nigidile pha hayi nigidile mina ngibone noba ikamera ibithe kodwa ndibonile uba kugidiwe apha ngibone izingalo zikaMoyongo zibone zisho ndithi ukuyasetyenzwa amen ndime pha endlini ke ngoku mna manje ndilinganisa ngoba ndiyazinika phi endlini amen andinayo ke lento and ingabi sabikho into
yothetha ngohlobo mina ngokunokwami ndithi uba bekukhona ngokuthi uThixo ubhizi uhlela ngolwakho uhlobo hayi andinayo futhi mayingabe sabikho ngoba wothulwa uZakheyu ewe yena indlela awaye yengayo phakulamthi waye kuba efuna ukubona uYesu kodwa ukuthi indimbane iyamlibazisa and ke ngizamsitha ngabo kodwa ndiyafumana into bani kodwa yehla uyabonakala ba oziphakamisayo cwadi kaPetros ithi yathoba speed ngoba yena umphakamisi ngexesha elifanelekileyo amen Paul umhlabelelo othi kungeze kwaphela kimi ukuthanda wena ukuthanda wena ndikhumbula Gethsemane undihluphekela ungeze kwaphela kimi ungeze kwaphela kimi ukuthanda wena Yesu ukuthanda wena ndikhumbula Gethsemane ulihluphekela amen Ndisasindiswe ke ndamthanda kakhulu uThixo amen Ndizendodwa ke namhlanje uChezi umhlobo wami kaYesu mandilungise la ndawo umhlobo wami onoYesu uChezi uThixo ndithi uba uavele kumasa akusemsebenzi okay Igoba ngijobi Amen. Mama sifumana izwi lenkosi kwincwadi kaMateyu chapter 13 ishumi lesithathu ivesi 22 23 sizothandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uyathwala umthwalo wami umhlobo uyathwala ungithwala nami ke uthi Seven, verse 13, 7 chapter 7, verse 13, 14, 15. Sizofunda zibe mbini nje for namhlanje masifunda verse 13. Ncwadi kaMateyu chapter 7 verse 13. La verse 13 kunesihloko isango elimqinwa. Isango limqinwa. Verse 13. Yes.
ngenani ngesango elimxinwa. Imani ke bazalwane ndicela nje lanto bendiyithetha. Sithi aba banoYesu sithi kubantu abangeke bahlobo abangenabuhlobo noYesu mabangene ngesango elimxinwa. Ngesango elimxinwa. Sithi uqala ku JJ esesikolweni nokuba upha ekuhlaleni athi eza ezodumdelise lowo ongumchomi avela athi ngena ngesango elimxinwa. Yaqhubeka mamonakala. Kungabi ngelibanzi. Kungabi ngelibanzi amasango mabini. Kukisango elimxinwa. Kukisango elibanzi. Okay. Kuba abangena ngesango elimbanzi bahambe ngendlela ephangaleleyo. Imake abangene ngesango libanzi lendlela ibanzi ephangaleleyo ngoba indlela ephangaleleyo lendlela ibanzi. Basinge etshabalalweni. Nanto ke ngoku. Kasizokuhlukana. Masibaxele. Ongene ngesango elibanzi okanye liphangeleleyo basinga etshabalalweni. Imani makendenze umzekelo nje kancinci. Into eyenzeka esangweni eliphangaleleyo kwenzeka ntoni babonakala. Apha ngaphandle ezizolweni ulonwabo lwangaphandle kodwa kuyabhalwa apha ngaphandle kwendawo yabasango liphangaleleyo ethi okubana tonight kuzawufiwa. Tonight kuzawufiwa. Tonight kuzawufiwa. Enyanisweni kungene phakathi. Xa kungena phakathi awupingi ungasiva isikhalo. Usendlini. Balibele ba bekubhalile into okubana kuzawufiwa tonight. Besango liphangaleleyo. Inene sabe siphethe saxwayiso xa sithi ongena ngesango liphangalele inene uyetshabalelweni. Kodwa sine encouragement ethi ngenani ngesango elimxinwa. Why? Omonakala. Kuba abangena ngesango elimbanzi. Yes. Bahambe ngendlela ephangaleleyo. Yes. Basinga etshabalalweni. Basinga etshabalalweni. Yaye baninzi abenjenjalo. And baninzi. Nanto lento ingiginye yabantu isinga etshabalalweni. Ngoba ikhetha indlela ephangaleleyo. Baye kuphangalele kwendlela. Phana bondlova ibuzwa. Abamameli bantu pha. Zilikhuni inhloko zabo. Into uzoyiva ebusuku kwindawo ebhalweyo okuba kuyafiwa tonight sisikalo. Sisikalo. Sengathi before baye kwezandawo singabaxelele ekuhlaleni. Singabaxelele apostoli khonto bana ngena ngelisango limxino why izayithetha. Ke abangena ngesango elimxinwa. That's okay. Bahambe ngendlela ecutheneyo. Ikuthene lendlela imxinwa. Akungeni bantu baninzi njengoba bebaninzi phaya kuphangaleleni. Phaya kuphangaleleni ifana nepha ku-freeway. Zithe kangoba zingakugila ezinye imoto xa unga-observe uba wena uzongena kule line. Ungene ngapha ube ufuna uhambe kwena cala ingaphi nene uzivalelisile. Ngiyadela into bana ngoku sijonge izinto ofunda ngazo phi e-driving school kujonga pha ujonge pha ba akho umuntu na ongxamileyo na ngoba ndizogilwa kwenza ugila. Ingenzeka kwisango liphangaleleyo. Ngotshiwo yo tomorrow izoveza ezinye indaba. Ungene kwisango balibele bangena kwisango eliphangaleleyo akubuzwa umuntu pha uyangena kubhaliwe uyafiwa thuna inene uzowuva ngomso. Onke bekukhala pha ungene kwindawo ekubhalwe kuyo uba kuyafiwa tonight. Masambeni bazalwane. Thina sithi sinoYesu
siyobaxelela ungangeni ngelisango ngoba kafiwa apha kuyafiwa apha inene abantu abazawuncedakala bazoba baninzi njengoba babaninzi aba entshabalalweni kangaka bebaninzi baninzi abangena ngelisango kodwa elo apho akhona athi nalisango licuthene kunjani awungeni sininzi ke apha kodwa ngalo gqibezele mama basinga ebomini ayona nto enceda ngelisango licutheneyo ukusinga ebomini bungaphakade ngoba ingunaphakade nasiphelo le ecutheneyo le ndlela icutheneyo zithu yingakho kwezinye incwadi zofumaneka kuthiwa ndibeka ubomi khetha ngapha kukufa khetha phangalela indlela endike nasezitaweni sinjani phangalela khona endlela phangalela ecaweni iye entshabalalweni problem natsho pha iyakufeni problem liphangaleleyo iyakufeni masihambeni sibakhuthaza jeje esikoleni belamu uyithethi uthi into ebangela ubana ndithi ngena ngesango licutheneyo ngoba lobo ungunaphakade kulo ungunaphakade into engasiphelo kodwa wangena chomi yam ngexesha sengichomi yakho temporary wangena uthi bendikuxelela into yokubana ngawuze kweli licutheneyo isango ngwayi yilo ungunaphakade hey bazawusinda abantu ke ngoku baze basinda abantu inene kokata icawe nenkonzo baze basinda abantu ngenxa yabantu bonoYesu kubazile mama yaye bambalwa abenjenjalo abathi abangena ngesango eliphangaleleyo uYesu Kristu kwangena kwimizi ngemizana sisezathandaza uYesu ngoba elisango uYesu elixelele uYesu umuntu uthile kwincwadi kaLuka 13:22 uthi Nkosi ingaba bambalwa nabasindiswayo umbuzo wami ke tonight ukufumana umbuzo njalo kuba ukufumana umbuzo njalo ingaba bambalwa na akugcolanga kule ndawo ukhonza ku umxelele awufumana isango lemqinwa uya ebomini bunaphakade akayikufeni lo kodwa ongene ngeliphangalele apho kungabuzwa umuntu ukuba apha siyaxotyina tsika ukubethu izibhaka kuyale nale kaloku ungene ngesango litheni eliphangaleleyo uvuliwe freeway hayi akubizwa ngixelela mna liphangalele kaloku sango liphangalele kwenza nothanda uthi ke ngoku Yesu kakaphendula lo muntu kuba kufanele kubekho vele umuntu ozobuza ngulo Yesu incwadi engcwele kaThixo kumele kusifane nabantu ababhalwe ebheki ngongathi kubhalwe ngantoni ngeink lo muntu othe wabe uyakubuza kumele akubuze njengoYesu wabuzwayo engena kumizi ngemizi ngiqonda bana kunzima ungena kumizi ngemizi exesha kodwa apho ndihamba khona apho uhamba khona nabakuphi apho khoyo makasonde makube khona umbuzo ambalwa nabangena apha kule ndawo ungena kuyo ngoyibiza ngegama ambalwa na abantu abangena kule ndawo make ngokusilungisa spelling hayi kule ndawo ngena kuyo kwaYesu kwaYesu ya senzele basihluke ecaweni nasenkonzweni inkonzweni libandla likabani likaThixo ya makabone ke ngokuba yethu iyonenza uxela somshiya okanye mandingamshiyi kanjani ngoba chabalala abantu abangene kwisango litheni eliphangaleleyo athi abantu mabangachabalali into zabo kuyitsho apha nje kuhlweni nje mabangachabalali ndikhona mabangachabalali ngantona uthi
ungamthola nawe, ungamthola nawe. Hallelujah, uyisimanga lo Jesu, lo Jesu phila kimi. Ifuna kuyijoy family yakho uthi sendamthola mina, sendamthola mina, ungamthola nawe, ungamthola. Hallelujah, uyisimanga lo Jesu, lo Jesu phila kimi. Utsho ufundani kum, uyalutshoyo uthi zani kum, hayi zani kumfundisi, yizani kum. Yina nisindwayo ngoba xa ukusango liphangana naye uyasindwa pha. Ya uzikhalela ingxaki into yakho ke ubungayazi kodwa ke ngoku wathi wokhetha eli sango litheni limxinwa wathi wayazi into bani ya ndiphantse. Baninzi abantu esizodibana nabo bazothi ndiphantse ndafiwa kwisango eliphangaleleyo. Inkosi sisizawuhamba isikelele nezwi ngokutongona phakade thatha indawo tata egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngamthola mina, Ungamthola mina, ungamthola nawe, ungamthola nawe. Uyisimanga lo Jesu phila kimi. ngamthola mina, Ungamthola mina, ungamthola nawe, ungamthola nawe. Uyisimanga lo Jesu phila kimi. ngamthola mina, Ungamthola mina, ungamthola nawe, ungamthola nawe. Uyisimanga lo Jesu phila kimi. Ayishayile uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngenani ngesango elimxinwa. Siyabulela tata ngemessage emandi kangaka. Unyaka usaqala, ubani nobani uyazikhethela. Uyazikhethela uba ndithatha isango elimxinwa okanye ndithathe liphangeleleyo. Bayibonke igama lenkosi. Isidudla zingeni khona kwele limxinwa. Kenizilenda. Manibonke igama lenkosi. Abantu abakwazi uncama ngoba xa uqhaka awuzufitha kwela sango. Ngenani ngesango elimxinwa ngoba linabo. Cela siphakame sime ngezinyawo. Holy Spirit. Sibonga uYesu uThixo athethe nathi ngolhlobo nobunyaka usaqala. Bani nobani nobunyaka uqala kule first service ka2026. Uyazikhethela. Malibonke igama lenkosi. Uthi uba ujole thetha abangaphambili nasesontweni. Aweni phakathi. Khona masango aphangaleleyo. Malibonke igama lenkosi. Into ucingana nje shumayela nje kwi-morning service pha. Uma ulanduka uthi nasesontweni kuyekushunyayela. Livezwe isango limxinwa livezwe. Likhuthaze abantu bangenani ngesango limxinwa. Bathi abantu besenomdla wongena kwisango lomxila kuphuma omnyapha phakathi esonto ngathi liyekeneli nali isango. Bavula isango eliphangaleyo enkaweni. Spirit siyabonga. Unyaka usaqala cela ukuba lobana avule lo mathandazo.